Ku gɔl kuɛ̈n cök tök, ku kääc ë cök thïn ë kadäŋ. Rin ke Bɛ̈nydït, an ke tueŋ. The Lord said, "The time is come, is coming, tribe of Israel. They will be my people. In the desert, I show mercy to those people who had escaped death." When the people of Israel long for rest, I appear to them from far away. People of Israel, I have always loved you, so I continue to show you my constant love. Once again, I will rebuild you. Once again, you will take up your tablet and dance joyfully. Once again, you will plant vineyards on the hills of Samaria, and those who plant them will eat what the vineyard produces. Yes, the time is coming when watchmen will call out on the hills of Ephraim, "Let's go up to Zion, to the Lord our God." Amen. Cäk yɛn lɔ̈ŋ ë buk ŋic cie dek wan paan Canada. Adiau piɔ̈u, aluel Bible Mathayo 28, na mɛk ke 23 an, ku wai ke. Ënë kanitha raan an ajuɛc 2005, acï Nhialic abï buk today. Cäk buk ŋic cie na cie na. Thank you. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈nydït de rɛ̈u acï kuɛny bei, buŋ de Lutuc yic. Lutuc cök 10, bï kuɛn abï gɔl. Cök thiinë 34, wïn bï kɔ̈ɔ̈c, cök thiinë 43. Buŋ de Lutuc, cök 10, cök thiinë 34, kääc ë cök thiinë 43. For the interest of the kids, our second reading comes from the books of Acts of the Apostle, chapter 10, verse 34 to 43. I will read it in thoŋ de Jiëëŋ. Wɛ̈t de Nhialic ë jam, go Petero jam, ye ka ŋɛmkï ë yic, Nhialic acï kɔc kuɛny yiic, acï kɔc kuɛny yiic në juöör ëbën, raan ye riëëu, ku ye kë lajik looi, yen ka mit en piɔ̈u. Nhialic ë wɛ̈t tuɔ̈c mïth ke Yithriɛl, lek ke, yïn ke door Yecu Kërtho, yen ke Bɛ̈nydït ë kɔc kedhie. Aŋic ke kakë, ke wëlke, wël cï keek lueel bɛ̈ɛ̈i yiic në Judaya ëbën, ku ke kɔc në Galili, ke baptith de Jɔn ke cï kan bɛ̈n. Ya Nhialic ë Yecu de Nadhareth acï tuɔɔc në Jɔŋdït Lajik ku në riëëu. Yen man ë ye bɛ̈i kuany yiic në luɔi piɛth, ku cɔk kɔc dem kedhie, kɔc cï muk në duriir. Nhialic ë tɔ̈ ke ye, ku wɔɔk, wɔ ye duliik ke ka cï ke looi kedhie paan ë Judaya ku në Jeruthalem. Yen man cï nɔ̈k ku nökkï në tim kɔ̈u, ë bɛ̈ɛ̈r jɔt në Nhialic në kööl de diäk, ku nyuɔɔth në kɔc nyïïn, ku ka cie kɔc kedhie aye duliik cï luɔi, cï lɔc në Nhialic ɣɔn na cïïr nɔm, aye wɔk kɔc cï cam, ku dëkkë wɔ në yen ɣɔn jɔt en rɔt në thou yic. Go wɔ yɔ̈ɔ̈k, ye buk kɔc aa piɔ̈ɔ̈c, ku lekku ke wu Yecu acï Nhialic tääu në lukic, në kɔc piŋ, ku kɔc cï thou. Ku nebi kedhie alɛ̈k në yï raan, alɛ̈k në ye yï raan ëbën, raan ye këriëëcke gam, abï nyiɛɛny në kärɛc ye lööm. Kuɛn tueŋ, kuɛn de rɛ̈u, kek aa cï kɔc tɛ̈n, ka kɛn wek ke Bɛ̈nydït. Cï ɛn rɔt wec kuɛny piny në wël piɛth yiic, wël piɛth cï Jɔn cï yiic ë gɔ̈ɔ̈r. Jɔn 20, ku bï kuɛn ë jɔɔk në cök thiin ë 1, ku lɔ kɔ̈ɔ̈c në cök 21. Cï ɛn ë diäk, acï kuɛny piny në wël piɛth cï Jɔn cï yiic ë gɔ̈ɔ̈r. Jɔn 20, ku bï kuɛn ë kɔ̈ɔ̈c në cök thiin ë 1, cök thiin ë 1, ku lɔ kɔ̈ɔ̈c në 21. Na pam në biän cuëëcdu ke buɔt 28. Raan cï yök wo bï lɔ. Ku aköl tueŋ de wik, go Meri Magdalene riɛɛr ɣɔn miäk, aŋoot piny ke col tëde raan, go kuur ŋëm ke cï nyaai në raan kɔ̈k, go kat ku bï ku nɔŋ Thimon Petero, ku raan de piööcë nhiɛɛr Yecu, ku yöök keek ë ka cï Bɛ̈nydït nyaai rɛɛŋ. Ku ka kuc wuɔt cï kek ye kan ŋic. Go Petero lɔ kenë raan de piööcë, bïkë tëde raan, aake riŋ ëtök. Go raan de piööcë Petero guɔ̈ɔ̈r, ɣɔn bɛ̈n tëde raan, bï guŋ ku lueelic. Go lɛth linɔn ŋëm ë ke tai, ku cï lɔ thïn. Go Thimon Petero bɛ̈n, ku kuɛny cök, bï ku le rɛɛŋ, ku ŋëm alɛth linɔn në tai. Ku cä lan ë cï duɔ̈ɔ̈r në yenɔm cï tai, kenë alɛth linɔn cï dol tëde yetök. Go raan de piööcë go lɔ thïn ëya, man ë kɔn bɛ̈n tëde raan, go ŋëm, go jäl gam, aake ŋoot ë ke kuc kë cï gɔ̈ɔ̈r, yak abï rɔt bɛɛr jɔt ë thou. Go kɔc piööcë ke bɛɛr jäl lek paanden. Ku kääc Meri në raŋ thok ke dhiau, na ye dhiɛɛu, ku ye guŋ, ye luic raŋic, ke ŋë malaikai cieŋ alɛth ɣer ke rou në rɛ̈ɛ̈r, tök në yenɔm, ku kënë në yecök. Të cïn guɔ̈p de Yecu kan thïn, gokï thiëëc, yï tïŋë, yeŋö dhiëëu? Gokï yɔ̈ɔ̈k, ye ka cï Bɛ̈nydiɛ̈ nyaai, ku ka kuɔ̈c an, cï ke ye tääu thïn. Na cï jam ëya, ku ye wel rɔt, ke ŋëm Yecu në kääc, ku kuc lan yen Yecu. Go Yecu thiëëc, ye tïŋë, yeŋö dhiëëu, ku yeŋö kɔɔr? Go cɔɔl ë duŋëm ë genë, ago yɔ̈ɔ̈k, ye Bɛ̈ny, na ca ye nyaai tënë, ke lɛ̈k ɣa të cïn ye tääu, të cïn en kan thïn, ku ka ba laar. Go Yecu yɔ̈ɔ̈k, ye Meri. Go rɔt wel, ku yöök, ye Raboni, luɛɛlde ke dupiööc. Go Yecu yɔ̈ɔ̈k, ye duk ajak, akɛ̈n guɔ lɔ nhial ënɔŋ Wä. Ye lɔɔr ënɔŋ mɛ̈thcä, ku yɔ̈ɔ̈k keek, ku ya ɣɛn lɔ nhial ënɔŋ Wä, ku ye Wurduɔ̈n, ku ënɔŋ Nhialicdiɛ̈, ku ye Nhialicduɔ̈n. Go Meri Magdalene lɔ, ku lëk kɔc piööcë keek, ye ɣɛn cï Bɛ̈nydït ŋëm, ku ke kakë ke lueel keek në ɣɛn. Na ɣɔn thëëi, në kööl tueŋ de wik, ku të cïn thok thiëëk, të tɔ̈ kɔc piööcë ke thïn në riɔ̈ɔ̈c keek në Judai, ke Yecu bɔ̈, ku kɛ̈ɛ̈c ë ke ciɛlic, ku yöök keek, ke ya bï dɔ̈ɔ̈r ya tɔ̈, ke ya bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ ke week. Na cie kënë lueel, ke ke nyuth ke yecin, ku ye lɔ̈ɔ̈m, go kɔc piööcë keek piɔ̈ɔ̈th miɛt, të cï kek Bɛ̈nydït ŋiëu. Go Yecu ke bɛ̈ɛ̈r yɔ̈ɔ̈k, ke ya bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ ke we, cï man cï Wä atuɔɔc, yen ke taŋ tuɔɔc ɛn week. Käk aa wël piɛth ke Kërtho. Yen, Bɛ̈nydït cï lɔ̈ŋda. Lɛc ku muɔɔm yen acuk muɔɔc yen ë wël Baba Yecu Kërtho. Ku leec në jɔn rɔt wun. Wäär yom Juma wɔ ke cï bɛ̈n, ku diɛɛr ku buk bɛ̈n celebrate tënë. Lakin yï piaar ku ɣɛn rɔt jɔt ë gämda, cïn ke cie ya gäm. Jɔn rɔt ku yen ë foundation dan ë gäm, ɣɛn ë paan nhial ku. Ku lɔ cï lɔ tiɛm ageer, ke yen ë nyin rɛ̈c dɛ cïn alaar tiɛm ageer kɔ̈u. Yïn lecku, ku yïn nuɔmku, ku yïn jɔɔrku, ku yïn lecku nɔm në nhialku. Awala yïn, wɔ cï bɛ̈n në thaa. Në wɛ̈ɛ̈tdu Baba Yecu wën athiɛɛi, yen ë juëc yïku cam në thaa Nhialic ë kɛ̈c de piɔ̈u. Awundu Debora Nhialic akän yï cin, ba thiɛɛi yiëk, ku thiɛɛi piɔ̈ɔ̈thkuɔ, ku thiɛɛi yïckuɔ Nhialic, ku wël ke bï ke lɔ në piɔ̈ɔ̈thkuɔ yiic, bï ke lɔ në yïckuɔ yiic, ku ka luɔi de pïïrda yic. Ku jɔn rɔt du Nhialic ë kɛ̈c de piɔ̈u, jɔn rɔt de ŋɔɔm. Aye raan piɔ̈u miɛt ëbɛ̈n, Nhialic de kɛ̈c de piɔ̈u, ke jɔn rɔt du në riɛɛrdu, ba ka ya ke ŋɔɔth, ba ka looi guɔ̈p. Bï tuk rɔt Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen ya pïïr. Ca bï, ka ke ka ɣɔn bï, ku jɔl aa ye daai adek bɛ̈n, ca ŋɔ̈ɔ̈th të luɔi ye kuöör nɔm. Ku kɔ̈k ke kuöör yï ka bɔ̈. Ca ye kuöör ya piɔ̈u ke bï ya kuöör nɔm. Aca, ane ke yï ba, ka ya bï ka ye kuöör ka bɔ̈. Ka ca bɛ̈n yï ye kuöör ke Easter. Go le bɛ̈n, go le la wɔ. Yï ca le. Ku jɔl aa wɛ̈ɛ̈r wedhie, wa abun. Abun ya mïth cï kɔc juëc ke keri ke yic abun. Ai, so, jɔl aa kɔc bï ke cöl ke lɛɛr. We ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhiɛɛr ë piɔ̈u de Easter të nɔŋ week wedhie, or happy Easter, or kul sana wa antum tayyibin, be Easter qiyama. Të nɔŋ wo kɔc wään ke baŋ Khartoum. Aleluya. Yecu Kërtho acï rɔt jɔt. Wään tɔ̈ wo në Khartoum, arëk ba jam Muslimin ayek lueel kek ade Nhialic rëër. Ke ka yeku lɛ̈k yen ë Muhammad atɔ̈u yom ke piny, ku Bɛ̈nyda Yecu Kërtho ë rɔt jɔt kenë guɔ̈pde, ku yomke, ku wëike. So wo ye gam në gämda nɔm, në gäm de raan cï rɔt jɔt në thok yic, raan cï tɔ̈ piny, wook ya, wo cï bï tɔ̈ piny wadä, wo bï tɔ̈ ke wo cï ke luɔk, ku wo cï pïïr. Rinkï, an, ke mama Debora Abun Atim Madït, agam Yecu Kërtho ke ye dulëŋdu. Aleluya. Ai. Yen këdïït yen ke duŋ wo thïn ë yeköölë, jön de rɔt. Ee jön de rɔt de Yecu Kërtho, yen ke ke jiɛɛm wok arëët ë yeköölë. Ku këthiin ë ye kaar, bän kɔn jam thïn, ee tëdan pïïr wo thïn, ke wo ye kɔc ke Junub Thudan. Ku tän ë ye Nhialic tɔ̈ wɔ kenë mïth ke Itharel. So, kun ke Jeremia wën, acïn bï jam arëët thïn, abï jam ka ke jön de rɔt. Lakin kë nhiaar thïn, aye lueel adhuk, dhuk kɔc ke Itharel paanden, dhuk ke, ku wo wodhie, wo tɔ̈u piny ka lɛɛr yiic. So, Nhialic acï jam, ë thaar abï bɛ̈n, thaar ben mïth ke Itharel, dhabaik ken kedhie, ben ke dhuk ë kɔc ke Itharel. Ai kɔc ke, ai kɔc ke, në tëde ɣɔn tɔ̈ ke Sahara yic, or të cïn piɔ̈u, nyuɔ̈th këdɛn ë cɔl kääc ke piɔ̈u. Aca bï ke dhuk kɔc ke cï puɔ̈th ke wek. Wok wodhie, yïn ke Nhialic, wok wodhie, wok cï puɔ̈th, wok puɔ̈th ke wek. Thon gäk, thon de tïï tɔ̈u tɔŋ, wan ke kɔc wan däkke. Acï kɔc puɔ̈th thïn. Ana cak a wok, wok kɔc wään tɔ̈ Shamal, wo nɔŋ kɔc cï nyin nyääŋ, kɔc cï ke nɔ̈k nyam. Ku ka de kɔc cï puɔ̈th. Be ku bɛ̈n wään paan ë Junub, be thon ë Junub, be bɛ̈n, ku wɛ̈ɛ̈c yïn. Cie këpiɛth, cie cït ë ba Nhialic leec, acï ŋuɔ̈t, ku yï ŋoot ke yï wëi, agut cï wun ë kɔc ke acï Nhialic ke jam ku lueel ke, ë kɔc wään cï puɔ̈th, abï ke kony, abï ke kony ke kɔc, ka lueel abï tïc ke yiic, abï tïc ke yiic cï mec arëtic ke kɔc ke, abï tïc ke yiic. Ku ɣɛn, abï ya të wën keek, thaa thok ëbën ku ka nhiaar keek, abï ya të wën keek anaa wën, ku ka ba ke juɔ̈k nhiëër yiic. Na raan liu thïn, liu nhiëër Nhialic yic, nhiëër yen bï ëbɛ̈n bï ben wä dhuk. Ɛn, an, piɔ̈u dhiau wël, ku jal a dɔɔc ku tïŋ tënë, ku tïŋ ke Uganda, ku tïŋ ke Kenya. Ee kënë dhiën ë piɔ̈u. Gamku kë cï Jeremia lueel, Nhialic de paannhial abï wä dhuk. Anɔŋ kɔc muk ke cin. Kɔc ye ke muk cin, kɔc ke wään, acie kɔc bɛ tïŋ të pei. Ai kɔc thou bɛ̈ɛ̈iken yiic, ku ye mïth ke jɔl alɛɛc. Agut cï raan acï thiɔ̈k ke ya bï la mɛ̈ɛ̈r mïthkï. Ku na kɔc dït të ɣɛɛr, cie kë tuc kënë, yen ka nhiaar raan ban wël lueel, ban wël diaal, ba ke lueel në juk, në buŋ de Jeremia yic. Keek, alueel ka ba ke dhuk, ku na le ke dhuk, keek abï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Të le ke dhuk paande, ke mïth ke Itharel abï ya diɛt, abï ya gut ë thoom, abï ya gut ë lɔɔr, ku miɛt ke piɔ̈ɔ̈th. Abui, kɔc wä diɛt arëët ëmɛn. Ku yan aa jal aa ye diëët, en ka ye wek diëët. Ye kë thiaak mum, ayï maraat määth, ku jɔ pɛ̈l ku lieu, ë määth acä nɔm ka cä ke ke nhiaar, ayan cie daai arëët thïn, an jɔ yï tik tïŋ ke diëër, ë thɔɔr luuli. Ka raan diëër ë Juba ku diëër ë Madiŋ. Jɔ diëër nɔm mɛn, yen ë të yïn jɔ diëër. Të bï jɔ diëër ë thɔɔr luuli, ke të cï wo nyuc paanda. Ë të cï Nhialic de paannhial, të cïn wo dhuk nhial. Ku jɔku lɔ la paanda. Aye lueel acï cï ke, ku cïn ke jɔ dhuk, abï ke lɛɛr në muur ë Epraim. Alueel ka bï käŋ com, abï kaken, abï ke com, ku paanda ka piɛth, aka ya rem wël wan, alueel alɔ paan cɔl Merindi, ku tääu musmar piny, ka cin. Ke kën lueel arëp acän cï tën ma yïn anhiaar paanda arëët, anhiaar paanda. Paanda ku cuk jɔ com thïn, ku jɔ ka ye luɔk paanda com, ke cï cïn näŋ de röt, ku cïn käŋ de röt, ke thaar abï wo piɔ̈ɔ̈th jɔl a yum, abï wo Nhialic la, abï ku jɔl leec, ke tënë alueel, ë thaar abɔ̈, thaar wën bï kɔc tïït, në bɛ̈ɛ̈u thook, bï ke kɔc ya lɛɛr, abï ya jam ku lueel alökku në kuur nɔm. Tëde Nhialic kun ë piɔ̈ɔ̈th, na cï jɔl a paanda nhial, ku jɔku ya lɔ piny ke wo näm, ku jɔku Nhialic da leec ke wo tɔ̈ paanda. Raan ëbën ë të tääu wek të nɔn de nɔm bï yïn en thïn, ë tënë yen aya Nhialic, ye ka nhiaar raan ënɔn cï raan bï ku ye kënë, bï wo jam thïn ë määth në ye kuurë. Ee yen, ya bï kɔ̈ɔ̈c ëtënë, ku lɛ̈k wodhie, acan bï dɔɔc kuɔ, bï ku dhuk, agut cï mïthkuɔ dhaatu mïth wën wën, ku na de bï ku röt guiir paanda, ku mïthkuɔ ka de bï ku lɔ piny paanda. Ke ye bï wɔ jɔ bɛ̈n thïn ëtënë, aa kë thöm. Ee jur ë raan ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Wän ye lɛ̈k Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, wän dɔm yen, kɔc aa bɛ̈n piäi, moor aa bɛ̈n kaar. Ŋö? Ee bï dɛ̈ yï thou. Even Peter acï jam ku lueel, ɣɛn, Bɛ̈nydït, abï rɔt thiɛɛn thou ë yïn. Ku kuɛn cök, ana wä lɔ kën kɛɛi. Ke të lɔ acï Yecu lueel, Peter, ana yïn bä jai, araan ŋoot ajïth ke thïn cin, na diäk, go lueel aya lɔ, na le, ke lɔ, ku pɛɛi dɛn acï nyam bɛ̈n lɔ ku tïŋ, go lueel ke raan ye jam ke Yecu Kërtho, lueel këde rɔt ku këde diäk, ku jɔ lueel ke ya lueel akuc. Ku jɔ diäär cath kenë yïn yen. Jɔ diäär kuan cök, yïn man, yïn Mary Magdalena, ku jɔ na diäär kɔ̈k. Ke ke thiaau. Na wën, ke Yecu lɔ ku kuc wenhom. Ku lueel, ayï, ka ka Rabi, aduɔ̈n acï thiaau ɣɛn. Dhiau kënë yïthkun ku mïthkuɔn. Dhiau kënë yïthkun ku mïthkuɔn. Wɔ dhiau man ë mïthkuɔn. Man jiɛɛm wɔ tëde, wɔ dhiau mïthkuɔn, akuɔn jiɛɛm panë, acï wɔ dëny. Na jɔ bɛ̈n kuur kuɛɛn de wïc, ke Mary Magdalena acï jɔ riɛɛr ɣɔn miäk, aŋoot piny ke col tëde raan. Go kuur ŋëm në cï nyaai në raan thok. Tïŋ kuur ka cï nyaai ë raan thok, go piɔ̈u wuɔk, go kat, ku bï ënɔŋ Simon Petero, ku raan piööcë, raan dɛ̈ piööcë nhiɛɛr Yecu, ku yöök keek, ye ka cï Bɛ̈nydït nyaai rɛɛm, ku ka kuɔc të cï kek ye kan tïŋ. Go Petero lɔ kenë yen, kenë raan dɛ̈ piööcë tëde raan, aake rik ë thök. Ago raan dɛ̈ piööcë Petero acï bɛ̈n wuɔ̈ɔ̈r, cï bɛ̈n kɔn lɔ tëde raan, ku lɔ Petero kenë yen ë thök. Na lek, ke ke lɔ ku lek, ku yïk kë cï Mary lueel ke ye yic, akën Bɛ̈nydït, akën kë lɔ yök raan, cï ke yök ke liu. Gokï kaar cï mɛ̈ndɛn awuɔ̈c bï ke ke riny ku dhuk röt. Acï Baibul lueel ka dhuk paanden. Ku dɔ̈ŋ Mary ke dhiau. Dɔ̈ŋ Mary ke dhiau. Na dhiɛɛu, ke ka cï jɔm bɛ̈n, na wun cï ruac ke dhuk, Mary acï bɛ̈n jɔ bɛ̈n ye dhuk. Acï bɛ̈n, ku le ku jɔ raan aluitic. Acï raan aluitic. Na cï wut wun cï Petero jäl, ku jɔ raan aluitic, ke lɔ yöök malaikai, ke rou cï mɛ̈ndɛn ke ke rɛ̈ɛ̈r rɛɛm. Ke ke rɛ̈ɛ̈r rɛɛm. Acï ke thiëëc. Acï Mary, acï ke thiëëc. Petero. Acï Mary thiëëc, tiiŋë, yöŋ kɔɔr. Tiiŋë, yöŋ kɔɔr. Go lueel ka cï Bɛ̈nydït nyaai. Kë yen a, kë Mary, aba lɛ̈k wek ëmääth. Nhialic anɔŋ thil ke diäär. Ku na ye wo bï dhuk, ke Nhialic anɔŋ thil ke diäär. Ka wo wo diäär, acï ke ke dɔc tuuc. Ku röör aa ka ke looi ku run, bïkë, ku tïŋkë, ku kɔɔrkë, ku jiëëŋkë. Ku Mary tɔ̈ ke dhiau. Ke tueŋ, Mary akën diɛɛr, acïn ke piny col. Akën wɛ̈t ya ŋïn anɔŋ kɔc bɛ̈n, na yen lɔ ku tïŋ lɔ ke tääu ke bï raan bɛ̈n dïït. Acï bɛ̈n lɔ ke piny col. Acï lueel ke ye Mary, lakin adë të ye ke yen lɔ yen bɛ̈n ku lueel, wook të cï ke Bɛ̈nydït nyaai, të cï ke ye tääu. So Mary acï piɔ̈u riɛl ëtök. Agut të ben malaika bɛ̈n tïŋ. Aye rɔ̈m piny ke malaika. Ku na duku ciëën, diäär abï cï wek röör. Raan ë kɔn yïn ke Jɔŋdït de Nhialic, acän bï Yecu Kërtho ke dhiëëth, ee Mary. Ee Mary, nyan lɔ jik, nyan lɔ cär, wec kën thɔ̈n. Ee Mary, ee yen ajam ke malaika. Mary acï bɛ̈n ku jiɛɛm ke malaika. Aye piny lɔ kuɛɛr ka ye piny rac. Aye tïŋ cï piɛth, ku acï jal rac ke dhorou, acï ke bɛ̈ɛ̈i bei ye guöp. Ku të ɣɔn yen cï ɛn jɔt, cï jal rac ke dhorou bɛ̈ɛ̈i bei ye guöp, akën bɛ̈n bɛ dhuk ciëën. Acän cï bɛ̈n, yen ë ka cï ye Jɔŋdït lɔ jik, acï ye dhiëëu. Ai, ku lueel ë kɔɔr Bɛ̈nydït, yen ka kɔɔr Bɛ̈nydït. Na ye tënë, të kɛ̈ɛ̈c en raan ke dhiau, ke dhiau, na ye dhiau, ye, man ade ke yen, ka wan cï ke lueel kedhie, luɛlde, Rɛ̈k le bï dhiëëth, go Yecu yɔ̈ɔ̈k, Aduk Ajak, ɛn kën guɔ lɔ nhial ënɔŋ awär. Ye lɔɔr ënɔŋ mɛ̈thkiɛ̈, ku yɔ̈ɔ̈k keek, yak ɛn tɔ̈, la nhial ënɔŋ awär. Ku ye guɔ̈ɔ̈r duɔ̈n, ku nɔŋ Nhialic yiëk, ku ye Nhialic duɔ̈n. Acï Mary acï jɔt toor, yï Petero ajäŋ wën akën tïŋ, akën tïŋ Bɛ̈nydït Yecu. Acï lɔ tënɔŋ keek, ku le ke jɔk guiir keek, ka cï röt yök. Ku ɣɔn yen tuɔl kɔc piööc ke yiic, aa tuŋ ke tueŋ, ku lueel ke ya bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈. Ku bï ku ɣɔn cïï ke, ku lueel ke ya bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈. Kënë week. Na cï ye kënë lueel, ke nyuc, ke ye cin, ku ye lɔ̈ɔ̈m, go kɔc piööc piɔ̈ɔ̈th miɛt, të cï kek Bɛ̈nydït ŋiɛ̈n, go Yecu ke bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k, ke ya bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ ke wek, cï man ë cï awä aduɔɔr, yen ke jam bän we tuuc. Diäär, Nhialic de paannhial acï we cɔɔl, ku ka cï röör acï ke cɔɔl. Lakin të dït arëët atɔ̈ ke wo, wo diäär. Na pɛ̈ɛ̈th Nhialic de paannhial, acäm bï tɔ̈ në wo yiic, ke ɣɔn thɛɛr, ku aya luel acï Nhialic cä thiɛɛi, cï bɛ̈ɛ̈i ë kanitha da yic, diäär acï Mary, duëny kën kɔny ke röör, acï wo looi, ke ka jɔt ke ke tɔ̈u, acï ya ka ke Yecu Kërtho, ke ka tɔ̈u ke. Diäär, wok aa nɔŋ piny, acï jam dït piɔ̈u, ke luɛɛl ë pïïr, piny atɔ̈u kenë wɔɔk. Na gam ku Nhialic cï man wään yök lɔ̈ŋ tueŋ, lɔ̈ŋda tueŋ, ka ya piny të nɔŋ diäär ɣɔn tɔ̈u Kakuma, ku yïn Narok, ku yï tëdɛn ë cɔl Lamuri, ku të wään tɔ̈u wɔ thïn ë Khartoum, wok ee lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ rilic, lɔ̈ŋ de thiëër. Ke yan ë lueel piny atɔ̈ në wacin, mïth, aa wok aa ke mum. Aku cï röör, aa wok aa ke mum. Të cï mɛth dhiëëth ke ye mɛnh moc, ku ye man tiŋ pääc, ku tiŋ wën cïn masulia, ke mɛth acï bɔ̈ ke ye mɛnh dhiëëth. Ka lueel ke mɛnh tiŋ. Kɔɔr ku röt ke cï bï mïth kuɔ, bï ke ya jɔ mïth ke diäär, ke ya mɛnh pääc. Ku liɛɛr abɛ̈n ke na jal atuɔɔr ke mɛnh moc, ee yïn. Yok lɔ̈ŋ mïth kuɔ. Na bɛ̈n abɛ̈n nhiam moc, abï ya raan dït, abï ya zol masul, ke ke yïn yïn piny. Yïn ke ye tïŋ apiɛth, yïn ke ye mum, yïn ke ye dɔm. Ëbɛ̈n aye lueel, ɣɔn të lënë kɔc baai, aye lueel aye ŋa ya yök. Ka lueel ka cï raan de yök aye diäär. Cäkë tïŋ, raan acuk buk bɛ̈n, ee kën Nhialic, ee kën Mary ka thiëëk. Ku ke kën Mary Magdalena, ee kën cä tïŋ Yecu Kërtho ke cï röör wä. Haleluya! Gamku Nhialic, ku pɛ̈ɛ̈rku Nhialic, ku lɛ̈kku dɔmku paanda në ciɛɛŋkuɔ, acan agoku dɔɔc, agoku dhuk paanden. Wɛ̈t wën cï Jeremia lueel, bï Nhialic bï wook dhuk pinyda. Në buk de dutuuc, ke wook, wo cï döŋ paan ë Bɛ̈nydït, ke wo ye muk, ke wo ye dutuuc. Petero acï bɛ̈n riaar arëët, ku acï bɛ̈n jam, acï wɛ̈t ë Bɛ̈nydït acï bɛ̈n ye guɔ̈p piny. Yen ke raan të ɣɔn bï jɔŋdït la cït, ee yen acï bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c ë Bɛ̈nydït. Wɛ̈t thii raan, yen ke ye raan bï cï Peter, ka wëë röör dïït, cï raan bï cï Peter. Petero acï bɛ̈n jam në karil, acï ka ke Yecu ka ke ye ke looi, acï ke bɛ̈n ye guiir. Go Petero jam, ye ka ya ŋïn ë yic, Nhialic acï kɔc kuɛ̈ny yic në duöör, raan acï kɔc kuɛ̈ny yic në duöör, ee ke kɔc ke kuɛny ke, acie kɔc, ee ke kɔc ke kuɛ̈ny ke yic, kuɛ̈ny ke yic në duöör ëbɛ̈n në piny nɔm yic, ke kɔc ke, kɔc Nhialic riëëu. Raan Nhialic riëëu, ye ka ye Nhialic lɔ kuany. Ëbɛ̈n yïn man ë paandu yic tɛ̈dït, ye yïn ëtök. Acie cuk wɔ yɔ̈ɔ̈k në mïth ke Nhialic, acie cuk gam, meth, ye moc, ye raan kuc, ku ye la cït, ye kuany, ke yïn athiɛɛi Nhialic, aye luui. Ee kë cï Yecu, ee kë cï Petero acï lueel, paan na cïn Yecu Kërtho cïn thok. Yen ka mit Nhialic nɔm, raan yïn Nhialic, ku raan ye la cït looi, aye Nhialic ë piɔ̈u miɛt, aye Nhialic ë nhiaar. Ku riëëu, ku luɔi la cït, acath athiɛɛi, ku athiɛɛi cie dhil yïn. Athiɛɛi cïn ë muk apiɛth, ke ke lɔ kuat. Ye ka deŋ en wër ë lueel, ye Nhialic ë lueel muk ke thiëër kam bï kääc guöör. Në kuat diäk, ku kuat ŋuan, ku kɔc ya man. Ke ye looi man, ke ya ku cuɔm ë cin, yïn bï jam, yïn bï kɔc aba ke nyääŋ piny. Kɔc bï liep yïn, ku yï cï yiëk në keek looi. Nhialic ee wɛ̈t tuɔɔc, tuɔɔc mïth ke Itharel. Ku lek ke dɔ̈ɔ̈r. Wën ke dɔ̈ɔ̈r man acï ke cöök, ye Yecu Kërtho yen ke Bɛ̈nydït de kɔc kedhie. Nhialic Yecu Kërtho yen ke Bɛ̈nyda wedhie. Bäny ke piny nɔm alë buk ke teek, lakin Bɛ̈ny alasili ee Yecu Kërtho. Yecu Kërtho yen ke Bɛ̈ny, ku yen ke Bɛ̈ny na kɔɔr bäny aya, ke ka liu ku nɔŋ en. Ku kɔɔr yïn bäny, ke yïn yök bäny, ku la Yecu Kërtho. Ku na la kɔɔr ë ka ke piny nɔm, ke ka ke piny nɔm aa nyuuny, aa nyuuny, acie tɔ̈u, ee kë thök. So na kuany pïïr ku cök, ke yïn daai, wën ye raan pïïr, ke Yecu Kërtho nɔ̈k. Ku ye gäi rot, yen ke Bɛ̈nydït de këriëëc ëbɛ̈n, yen Yecu Kërtho. Aŋiɛcku, aŋiɛckë, ke wëlkë, wël cï ke lueel, lueel bei në Judaya ëbɛ̈n, ku gɔɔc në Galili, në baptism de Jɔn, ke cï kan bɛ̈n. Ya Nhialic ë Yecu de Nadhareth acï luɔ̈c, acï thɔc në ye Bɛ̈nydït la jik. Yecu acï thɔc Bɛ̈ny la jik. Ku raan cï Bɛ̈nydït gam, yïn cï ya thɔc, yïn ya kän lɔc de Nhialic, yïn ya kë cï thɔc de Nhialic. So bɛ̈ɛ̈rku wok piɔ̈ɔ̈th, ku bɛ̈ɛ̈rku Nhialic nɔm, bï ya tɔ̈u kenë wook. Në thaar ku bɛ̈n, buku ya gam, ku buku këriëëc ëbɛ̈n, buku ya looi. Acï bï lɔ thïn alë, aluel anebi kedhie, alëk në ye, yï raan ëbɛ̈n, raan ye ke rin kë gam, abï nyiɛɛi, abï nyiɛɛi de kärac, abï ya lööm. Raan cï Yecu Kërtho gam, në piɔ̈nde ciɛ̈n, abï ŋö looi? Abï në kärɛɛcke, abï ke nyaai. Kärac ee wën bɛ̈n luɛɛk, ye bɛ̈n luɛɛk ke yï ya piŋ, ku aye bɛ̈n luɛɛk acän bä ŋö bɛ̈n. Ku aye bɛ̈n luɛɛk acän kɔc ka ye bï luɛɛk. Yen kë yï bɛ̈n, acï yen. Na ye bɛ̈n luɛɛk acän kɔc ka ye bɛ̈n luɛɛk, ke khasara. Yï guɔ wël ku bï ke kac. Ye bɛ̈n luɛɛk acän bä wël bɛ̈n lɔ̈ŋ. Ku wël aye ke lɔ̈ŋ në gäm. Pïïr athɛɛr aye kɔɔr në gäm. Ee gäm, yen ka bï wok ke bï pïïr athɛɛr. Diäär, sir në Nhialic acï yiën wok. Aya bɛ̈ɛ̈r piny. Aya bɛ̈ɛ̈r piny. Paan ye thiëëi, ee paan tɔ̈u thik ke lim piɔ̈u. Ee paan tɔ̈u dhai ke lim piɔ̈u. Ee paan tɔ̈u wok tënë yek wek dɔɔc. Mïth ke teem wok kek akɔ̈l ke kën thiëëk. Akënë wek thiëëk. Ke ye wëndiën akën, ku ye ŋɛk tɔ̈ ade ŋɛk, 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 ŋɛk. Ku mïth ke mïthku, ë thaar tɔ̈ wɔ thïn, ku cukku piɔ̈ɔ̈th ŋɛk ke wɔ ciɛɛŋ mïth. Ënë bä mɛnh ciëën, ënë bä mɛnh ciëën. Cɔkku röt ë kuɔi ke Nhialic, kuɔi le piɔ̈ɔ̈th. Yïn thiin abɛ̈ikun, acän bï wɔ thiëëi, röör. Acï Baibol lueel, moc ee nɔm de tik. Ana cï yen ë riëëu, ke yïn mïth ka cï ke thiëëc. Man ë kɔc ka nyuth arëët, röör aa thiëëk, ade diäär, diäär dït. Ku na cï moc thiëëk, ke diäär aa piɔ̈ɔ̈th ke cï kɛc. Acän yen moc ë bɛ̈n. Acï lɔ ke tïŋ keec. Acï nhiëër ɣɔn akuan, acï jɔt khasatan yïn tïŋ. Acï nyaai, acï bɛ lɔ nhiëër raan. Duɔ̈n ë piɔ̈u ke cï ye nyɔm, ke Nhialic. Acï guɔ thiëëk, kuan, alim athiɛɛi, cän bï mïthku bï ke thiëëc, ku bï yïn bï yï thiëëc. Acïn kë yɔ̈ɔ̈k kueen, Nhialic de paannhial ënë bï kɔc lɔ luk. Muɔc cï rɔt dhiëëu ë diöör këden, lakin wun mïth kɔ̈k, ku bï riɔ̈ɔ̈k riɔ̈ɔ̈k. Athiɛɛi yöök man ke kɔc ŋoot ke pïïr. Bï riɔ̈ɔ̈k riɔ̈ɔ̈k, acän bï ruu. Ani yïn ke la thiɛɛi, yïn ku bä piɔ̈u riɛl nɔm mïthku. Na ye jöŋ jöŋ wɔ yen, ka man. Wala para jöŋ cï man, ya wun ë man. Yɛn ka piɛth. Të ciɛn yï man, ke yï tïŋ cï wërë, ee yï man, agut cï mïthku. Ë? Aye rɛ̈ɛ̈r mïth ke tïŋ. Ku rɛ̈ɛ̈r ye kaŋ mïth keek. Täŋ ku arëët, buk liɛɛr piɔ̈u, bï taat tɛ̈ Mɛthia, buk tääu wɔ yiic. Liɛɛr piɔ̈u ke Yecu Kërtho, ago kuɔ̈k thiɛɛi, ago ku luŋ, na cie kum, ke yï lɛ̈k Nhialic. Ku kum abï Yecu Kërtho abï tïŋ, ku ka ben thïn. Kë yï wo bɛ̈i luɛɛl, ee pïïr athɛɛr. Acan buk naŋ pïïr athɛɛr, yen ke wo bɛ̈i luaŋ de Nhialic. Ëköölë, ëkööl de dït rɔt, ee baar thiëëŋ wo wodhie. Kɔc ke thiëëŋ acï thiëëŋ, kɔc cï thiëëŋ aake läŋ. Ku ye kööl ye ke kë acï lueel wën cɔl ke yen ke akën, ke wun ɣer, ku bï dhil apiny ya ke wun ɣer. Kë ka ba jɔl ke thiëëŋ tënë. Alueel, ke kë thiëëŋ ba lueel, Yecu, ee ku mɛɛrdiɛ̈, agut në këde. Yecu acï dum në këde. Acï ŋö lɛ̈k ke bɛ̈ɛ̈i bei yekɔ̈u. Acï dɛ̈ɛ̈r në Acan ba tuɔɔk. Kara alam. Tök, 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 wɔ Yecu Kërtho. Do you feel it? Ye yök, yï juëc pan arëk ye juëc ku mërɛɛcku. Ye yök kënë, na de ke bɔ̈nydït, acï kum yïn. Duku guɔ̈m ke Yecu Kërtho, duku cɔl Kathara. Ye gam, ye gam, na de ke ye, Yecu, acï dui, acï dɛ̈ɛ̈r nɔm ku de puɔth bï tëtök. Anɔŋ riɛl bï kuɔc ku ke cɔl malaika ku bï ke. Lakin acä nhial. Ku rɛɛc yïn, yen ka cï Yecu Kërtho ke bï. Cï tënë tiɛm ku kë tïŋ, ku duk, ku kërë mïth, ku kërë mïth, ku kërë paan. Acï Yecu Kërtho aya luel abuk ŋön ë Jeremia, abuk ŋön aya luel abuk ŋön ë paan ya, wo dhil duöör paanda. Raan Nhialic amiäk wo, raan cï Nhialic gam, aye Nhialic ee kok ë yen. Ke yïn në wo yiic wo deya, ye ŋa bï cït Mary Magdala? Magdalena, Magdalena. Ye ŋa bï cït teet yen Mary? Ye ŋa në wo yiic raan ë Yecu kuöc cök, raan cie riɔ̈ɔ̈c? Ë ka rëër ke piny nɔm, ë ka ye ke gum, na ye gum, ke ye gum rin ke Yecu Kërtho, ke yïn bï dhiëëth, yïn bï ya dhɔ̈ɔ̈r rin, wadë, yïn bï pïïr athɛɛr abï. Ye mony abï cït Petero, raan nhiɛɛr Yecu. Ai bɛ̈n akat, arɛ̈m bï raan bɛ̈n ŋic. Ye baba le tïc ke luel ku luel Yecu aliu rɛɛn, ai bɛ̈n akat. Ai bɛ̈n akat. Ku bï ye ŋa bï wɛ̈ɛ̈r Nhialic? Agut bï ke bɛ̈n ku yök ke liu rɛɛn. Ye ŋa ë wɔ yiic? Wɛ̈ɛ̈tkï ye ŋa? Ye ŋa kɔc wek tïŋ? Ŋa cï mɔ̈n ë kakë piny nɔm? Raan cï mɔ̈n ë kakë piny nɔm, kuany Yecu Kërtho, yök wɔ yiic wɔ piɛth. Ye ŋa kɔɔr athiɛɛi wɔ yiic? Ŋa kɔɔr bï luɔ̈k? Kënë abï jɔ döŋ ke Thowal, abï döŋ ke thïn të nɔm yïn, ku abï döŋ ke thïn të nɔm ɛn. Ka dia bä nyïïn ya thïn. Na ye Nhialic tïŋ piɔ̈u, ku wɔ ye Nhialic, yeŋö dï gup gup? Na kën atek thok kën wɔ thiɔ̈k ni, yeŋö dï gup gup? Yeŋö dï ye mïth kuɔ cä thok looi? Mɛ̈nku, kɔc diäk ee kɔc tök luaak ë tïŋ wën ke piɔ̈ɔ̈th, ka luɛɛl ke paan Junub Thudan. Cuk mac ë thööc, mac de ŋɛ̈l, ka bɔ̈ ke tääu tiɛm atëë. Ka bɔ̈ cï Nhialic acï ke piäät, an kɔɔr ba cïn ë Magdalena, acïn ë rɛɛc de nhial. Ku yïn yïn raan, na nɔŋ kërɛɛc ë cïn cä looi, daai kärɛc. Na wën piɔ̈u manë, yï luak. Ke yï luak wedhie, wën ë bï Nhialic bï luɔ̈i, ku luɔ̈i ɣɛn, ku luɔ̈i paanda. Në juöör, go maar, go bɛ̈i paanda. Pan kuat tɔ̈u kɛ̈ɛ̈r kɔ̈u. Pan kek ke wec yïn. Pan kek ke wec yïn. Pan kek ke yïn mɔc ku tïŋ. Pan ke yïn yïn wën nyan ku yïn wän nyan ku pan këde, pan këde ku. Ku Nhialic de paan nhial abï wo kony. Acï bɛ̈n arëët, ee abï Nhialic, ku bï ke wëlku, ku kë këdï, ku kuany röör, ku kë këde, abï cuɔm ë piɔ̈ɔ̈th wei. Wänku röt, na ca yï piɔ̈u wɛl, ke kɔ̈k ke man ke thaak aye Nhialic aye ke la hïn. So cï ku mɛ̈ɛ̈r, ku ŋic cï tik, ëŋö Nhialic thïn yen? Ëŋö Mary bɛ̈n tënɔŋ, ëŋö Nhialic bɛ̈n tënɔŋ Mary? Duɔ̈ny ken tɔ̈ thɔny ke röt. Ëŋö ye Magdalena? Ye malaika bɛ̈n yök ku yök Yecu Kërtho ku jɔ thok. Thok kua. Haleluya! Thok kua acï bɛ ya nai. Acï bɛ ya nai. Ë thok piɛth. Yök guɔ bï rɔt maar rin ke Yecu Kërtho, yök guɔ bï rɔt maar kuɛɛr. Haleluya! Na bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, jɔt ku röt ku lɛ̈k. Anɔŋ piɔ̈u bɛ̈n ë ye kule. Anɔŋ piɔ̈u bɛ̈n ë ye kule. Nhialic piŋ lɔ̈ŋdï. Abï yök de thou. Mɛn thiin awun ku acï jam yök acï ma. Ku lueel aya, köölë, ee kööl gɛm wok kakuɔ, karɛckuɔ. Ee kööl wɛɛr wok piɔ̈ɔ̈th. Ee kööl teŋ gup yic. Ku ade kɔc ke kën bɛ̈n, kɔc ke thiëŋ gup keek. Na tɔ̈u kënë wɔ ye cït tënë, raan nɔŋ ater ke raan, raan nɔŋ kë mɛɛn, raan nɔŋ kë guum. Nhialic acuk cɔ̈l yen ëmɛn. Cɔ wɔ cä wär wɔ piɔ̈ɔ̈th Nhialic. Cɔ wɔ cä pän mandɔ röt Nhialic. Cɔ wɔ cä pän tiɛɛl Nhialic. Cɔ wɔ pän ater tɔŋ Nhialic. Cɔ wɔ pän bɔ̈l ku rɛɛr ë Bɛ̈ɛ̈t. Cɔ wɔ ë tɛ̈m ageet, cɔ wɔ ë nyïïr ɣɔn ku Jerusalem. Ɣɔn bɛ̈ny, pan Bɛ̈nydït jɔ̈k Baba dït. Yen ë të kërɛɛc cï pïïr yïn raanë, na nɔŋ kë tɔ̈u piɔ̈n yic, cɔl Nhialic, acie yäär. Ee Nhialic ka cɔl kut tënë, acie mama Debora. Liep piɔ̈ndu, ku ŋanyic, ku lɛ̈k kë dhalic, lɛ̈k kë kɔɔr, lɛ̈k kë nuan yïn kɔc puɔ̈l, abï weec ëmɛn, na lɔ wun Messiah. Ku bï mtha, ye Nhialic de paan nhial, ku cuk cɔɔl, në ke wël ke yïn Bɛ̈nydït, aca na ke yïn Nhialic, ba ke kiɛny piɔ̈ɔ̈th kɔc yiic. Ba wo waar, buku ya ka dït, buku ya ka cï ke dhïïth, ke dhïn döt. Ana lɔk lɔ bï ya lɛ, ke wo bï la tïŋ Nhialic, ke de kë jadït, ke la pïïr dai, acie kë luɛɛl, ee kë bɔ̈ bei kitam wïc Yecu Kërtho. Ye wo wedhie ye moc ade kë dhalic, ye tik ade kë dhalic, ye meth anɔŋ kë dhalic. Ade kë dhalic, ku kënë, yen ka cïn ku bɛ̈ny yen dhil, ku ka bï bɛ̈ny yen, ku abï kuny yen. Ka aca ke yen Baba dït, rin wär rin kedhie, rin piny Kërtho Bɛ̈nydït.